Góðan dag. Velkomin í þessa kynningu sem fjallar heilbrigða vinnustaðamenningu í skólum. Ég Sigrún Gunnarsdóttir og ráðgjafi verkefnisins, samstarfsverkefnisins vellíðan og heilbrigða vinnustaðamenningu í leik- og grunnskólum og ætla að fjalla hérna í nokkrum orðum vinnustaðamenningu í skólum sem ég vona að þér finnist áhugaverð og gagnleg. Heilbrigð vinnustaðamenning eins og við höfum örugglega öll orðið vör við, einn af lykilþáttum árangurs og vellíðan í skólum. Heilbrigð vinnustaðamenning, þetta hugtak, nær til fleiri hugtak á íslensku. Við getum kallað þetta brag, skólabrag. Við getum kallað þetta, á ensku þetta culture, organizational culture, en við notum hérna í þessu samhengi hugtakið heilbrigða vinnustaðamenningu. En eigum við, sumir kalla þetta staðblæ, það eru ýmsar svona hugmyndir að hugtökum, en við kjósum að hafa þetta svona núna. Og þetta sem sagt mikilvægur þáttur í skólum. Og það líka, eins og kunnugt verkefni allra að skapa menninguna. Þetta sameiginlegt verkefni. Leiðtogar gegna lykilhlutverkum við að skapa menningu, en hún verður ekki til nema allir taki þátt í henni. Gagnkvæmt traust lykilatriði, grundvöllurinn að heilbrigðri vinnustaðamenningu. Gagnkvæmt traust. Að við sköpum traust og við séum traustsins verðug og við höfum frumkvæði að því að mynda traust í samskiptum, og traust viðkvæmt fyrirbæri eins og við vitum. Það getur tekið mjög stuttan tíma að tapa trausti, þess vegna mikilvægt að mynda það og viðhalda því. En ef við hugsum núna aðeins meira vinnustaðamenningu skóla og höldum áfram hérna í þessari kynningu að rýna ofan í nokkrar hliðar á vinnustaðamenningu skóla, þá vitum við að hún snýr að innra vinnuumhverfi skólana. Og ef við fáum lánaða bara skýringamynd, þekkta skýringamynd sem að skólafólk þekkir umhverfi okkar og vinnuumhverfi, þá það micro, meso, exo og makro. Og ég hef hér vísun í þetta líkan sem að skólafólk þekkir mjög vel. Þá erum við að tala miðjuna. Við erum að tala miðjuna á umhverfi skólana og við erum ekki að einblína á aðra hluti þó við áttum okkur á því að aðrar víddir þó að þær víddir hafa sannarlega sín áhrif. En hér áherslan á skipulagsheildina sem slíka, skólan sem slíkan, skóla, samfélagið, hóp allra starfsmanna. Og þá byggir vinnustaðamenningin á sameiginlegum gildum. Hún byggir á og birtist í samskiptum. Forustan hefur lykilhlutverk og stjórnunin líka, og sannarlega forusta og stjórnun í teymum. Fleiri þættir koma þarna inn og við ætlum að fjalla það hérna nánar á eftir. En þetta svona stóra myndin. Og ef við förum og fáum lánaðar hugmyndir eins af frumkvöðlum og fræðum einn af þekktari fræðimönnum á sviði vinnustaðamenningar Edgar Schein, og hann birti margar bækur og greinar og rannsóknir sínar vinnustaðamenningu, organizational culture, og ég fæ hérna lánaða eina hugmyndir og einni bók hans sem heitir vinnustaðamenning og forusta. Að þá lýsir menningunni þannig að hún marglaga. Hún snýst það sem við sjáum, alveg svo við sjáum ísjaka hérna á myndinni, sjáum bara lítinn hluta af því. Undir yfirborðinu mjög margt. Þar eru gildin, þarna what we believe, það sem við trúum á og það sem við segjum. En við sjáum ekki alltaf allt í menningunni, en við sjáum hana líka í menningunni, og hann lýsir þessu svona að menningi snýr að því sem sjáanlegt
Hún snýr líka að því sem við segjum og hún snýr að því sem undirliggjandi í menningunni og hann lýsir þessu svona með svona skýringar píramíta. Hann segir alls konar merki og tákn og hannaðir hlutir eru sjáanlegir, svo líka alls konar yfirlýst gildi, það sem við segjum í texta á vef eða tjáum okkur í tölvupóstum, allt mögulegt, allt þetta skapar vinnustaðamenninguna og síðan undirliggjandi eru grunnforsendurnar sem að ákvarða það hvernig fólk upplifir tilgang starfanna, forustun og samskiptin og þetta þetta undirliggjandi. Og ef við hugsum að menningin líka það sem við segjum, þá birtist það til dæmis í hegðun og hvernig við tengjumst fólki. Þetta sem sjáanlegt ýmsar reglur og skilaboð sem hægt settar upp á vegg eða sendar í póstum eða eitthvað slíkt, en undirliggjandi gildi, tilgangur og ábyrgðarskylda. Vinnustaðamenning flókið fyrirbæri, en hún líka mjög áhrifaríkt fyrirbæri og margir halda því fram og vísindamenn þar á meðal að vinnustaðamenningin sé sterkasta afl hvers vinnustaðar. Skipulagið og allt mögulegt sem að við komum á háð því að vinnustaðamenningin styðji það. Þess vegna erum við að beina athyglinni að henni hér og ég hveti til að pæla í þessu. Auðvitað vitum við þetta svolítið en það alltaf gott að pæla til þess að geta gert enn betur. Vinnustaðamenning snýst sem sagt djúpstæð, sameiginleg viðhorf, gildi og grundvallarforsendur. Þetta svona á hvað við trúum, á hverju við byggjum. Og þetta ómeðvitaður og sjálfsagður grunnur alls sem við gerum, skipulagsins, samskiptana, starfana. Þetta yfir og allt kring og mótar svo mikið. Traustið mikilvægur grunnur góðrar vinnustaðamenningar, en hún byggir líka á menningu þjóðar eða þess staðar sem við erum á, faghópa, hver faghópur hefur sína menningu, kennarar hafa sína menningu og svo framvegis, byggir líka á því einhverju tækni sem við höfum og allt sem hefur áhrif á hvað við erum, segjum og gerum. Og vinnustaðamenningin, hún hóp fyrirbæri, við búum hana til í sameiningu, en leiðtoginn gegnir þar lykil hlutverki. Menningin hefur áhrif á leiðtoginn og leiðtoginn hefur áhrif á menningun og það til ákveðna pælingar þetta sem við kannski getum dýpkað seinna á annað tækifæri. En þetta sem sagt hópfyrirbæri, leiðtoginn gegnir lykil hlutverki. Þetta var nú svolítið flókið en við getum einfaldað þetta og Gallup eitt af þeim ráðgjafafyrirtækjum sem vinnur mjög mikið með vinnustaðamenningu og birtir fjöldan allan af skýrslum og könnunum og ráðgjöf og svo framvegis, áhugavert að skoða það. Þau segja, til að gera langa sögu stutta, þá trúum við því hér, segja þau í Gallup, að vinnustaðamenning sé í raun og veru bara það hvernig við gerum hlutina. How we do things around here. Hvernig við gerum þetta. Hvernig við komum fram við aðra, hvernig við sýnum fólki virðingu, hvernig við treystum, hvernig við komum fram og svo framvegis. Þetta svona einfalda útgáfan af vinnustaðamenningu. Ef við förum aftur í vinnustaðamenningu í skóla og þegar hún heilbrigð samkvæmt rannsóknum þarum, þá fyrirliggjandi sameiginleg gildi þar sem að skiptir miklu máli að traust sé eitt af gildunum, sanngirni, heiðarleiki, fagmennska og að samskiptin séu opin og uppbyggileg. Það sé samstaða og stuðningur. Þetta einkennir heilbrigða vinnustaðamenningu í skólum og víðar. Það eru gildin og það eru samskiptin og þau eru opin. Og hún kemur jafnframt fram í því að það borin virðing fyrir öllum, starfsfólki, nemendum, stjórnendum, leiðtogum, foreldrum, samfélaginu. Og það allt byggir á sameiginlegum markmiðum og sameiginleg ábyrgð á verkefnum, á skólastarfinu, á því að ná árangri, á því að læra og halda áfram að læra og góð áhrif. Það traust, það eru samskipti sem eru opin og uppbyggileg, það virðing, skýr markmið, skýr ábyrgð. En það ekki alltaf allt svona eftir í lukkunar velstandi.
Og við vitum alveg að menning getur verið eða orðið neikvæð í skólum og annar staðar og þá einkennist hún til dæmis af leyndarhyggju, það upplýsingar ekki greiðar, upplýsingum haldið frá einhverjum eða svo framvegis. Það skortur á umburðarlyndi, það ekki mikil þolinmæði fyrir kannski eða sveigjanleiki í hlutunum. Viðhorfinu svolítið einstaklingsmiðu, það ekki svona alveg lipurð í því að taka mið af öðrum. Það skortur á kurteis og virðingu, það skortur á gagnlegum leiðbeiningum jafnvel og þetta hefur allt saman neikvæð áhrif fyrir starfsfólk, nemendur, foreldra, samfélag og svo framvegis. Og neikvæð vinnustaðamenning á vinnustöðum og í skólum eins og annar staðar getur haft og hefur mjög alvarleg neikvæð áhrif á það hvernig fólki líður. Þess vegna svo dýrmætt að kappkosta að vinna þá gegn þessum neikvæðu þáttum og snúa þeim við ef að þeir fara að láta á sér kræla. Það mikið í húfi, það mikil verðmæti í því að vinna með alla þætti góðrar og heilbrigðrar vinnustaðamenningar og stíga skrefið, taka frumkvæði ef maður verður var við það sem nú ekki eins og það ætti að vera. Heilbrigð vinnustaðamenning, hún byggir á gagnkvæmum stuðningi og skýrri ábyrgðarskyldu. Og við höfum hérna ákveðið líkan hér til viðmiðunar þessu samstarfsverkefni sem að undirstrikar þetta. Stuðningurinn gagnkvæmur, hann kemur frá samstarfsfólki, hann kemur frá stjórnendum og hann kemur hugsanlega utanfrá. Margs konar stuðningur sem skiptir máli í skólum og mikilvægasti stuðningurinn í samskiptunum, augnatilliti eða að heilsa fólki eða vera bara á einhvern hátt uppbyggilegur í sinni framgöngu, allt eftir því svona hvað hentar hverju sinni. En svo þarf ábyrgð hvers og eins að vera alveg skýr. Ef ábyrgð hvers og eins og ábyrgðarskylda óskýr þá skapar það óöryggi, það getur aftur að lipru samstarfi þegar að fólk áttar sig ekki á hvert hlutverk hvers og eins eða sitt eigið hlutverk, þá aftrar það lipru samstarfið að teymisvinnu. En þegar þetta fyrirliggjandi, þá þekkir fólkið ramman og getur haft sjálfræði innan rammans og skapa þar og nýtt hæfileika sína. Heilbrigð vinnustaðarmenning einkennist þess vegna af trausti og valdeflingu innan rammas. Við erum ekki að fara að gera eitthvað allt annað en það sem okkur ætlað, en við höfum ákveðið hlutverk, við þekkjum það og við sköpum innan þess hlutverk og þannig blómstrar einstaklingurinn, sérfræðingurinn, þekkingastarfsmaðurinn, kennarinn. Og það svo brýnt að muna, sem kannski meira en sjálfsagt, en kannski ekki sjálfsagt í daglegu amstri, að heilbrigð vinnustaðarmenning í skóla, hún byggir á sameiginlegum gildum sem allir þekkja, sem allir fylgja og eru meðvitaðir Hin sameiginlegu gildi leiðarljós í öllu starfi, í samskiptunum, í ákvörðunum, í viðbrögðum við einhverju sem óvænt og svo framvegis. Það þessi sameiginlegu gildi sem svo mikilvæg fyrir allt starf og þau endurspeglast í öllum samskiptum í skólanum. Samskipti milli starfsmanna, við stjórnendur og fram og tilbaka þar, við nemendur, foreldra og hver sem sem að kemur að samskiptum í skólum. Gildin koma alltaf þar fram. Og vellíðan í skóla sérstaklega háð gildum sem skapa traust. Og þau gildi til dæmis virðing, og maður þarf þá að vera meðvitaður það hvernig maður sýnir virðinguna. Stundum heldur maður sé að sýna virðingu en maður einhvern veginn kannski áttar sig ekki á því að líkamsmálið eða tónninn eða eitthvað slíkt endurspeglar ekki virðingu í huga hinna. Ábyrgð á störfum sínum, ábyrgð í samskiptum, hún skapar líka traust og jafnræði. Jafnræði í öllum samskiptum, réttlæti og jafnræði. Þegar þetta fyrir hendi, þessi gildi og fleira en meðal annars þetta, virðing í öllu starfi,
skipulagi, samskiptum og samvinnu, virðing, ábyrgð, jafnræði, þá verður til traust og trausti skapar vellíðan. Og við erum hér í samstarfsverkefni sem snýst vellíðan starfsfólks í skólum og þess vegna er mikilvægt að dvelja við þetta og rýna í og hugsa, getur maður farið eitthvað betur yfir þetta? Er eitthvað sem að þarf að skoða betur? Get ég verið meðvitaður þetta eða hitt? Og svo framvegis. Vitund sameiginleg gildi, traust og svo líka sjálfsvitund eru grunnur heilbrigðara vinnustaðamenningar. Vitund mín eigin framkomu, eigin orð, eigin rödd og tónhæð og svo framvegis. Þessi vitundin er svo mikill grunnur að heilbrigðri vinnustaðamenningu. Það allt sem að við köllum self-awareness, sjálfsvitund, sjálfsöryggi og trúa eigin getu. Allt þetta er mikilvæg grunnur hjá hverjum og einum til þess að vera með það hugarfar sem að skapar opin og heilbrigð samskipti og byggir á hugarfari vaxtar. Vil ég læra af öðrum? Vil ég læra sjálf af einhverju sem ég tek eftir? Vil ég læra eitthvað úr bók eða hvað það væri? Er ég tilbúin til að læra, staldra við, læra, horfa í speilin, horfa á eitthvað og vaxa til að ná ennþá meiri árangri? Og allt þetta, bæði sjálfsvitundin og viðhorf okkar og þó þetta viðhorf vaxtar, ég vil læra, ég er opin, það endurspeglast í öllu öðru. Það endurspeglast í almennum viðhorfum, samskiptum og venjum, hvernig við erum, hvernig við tökum í hugmyndir, hvernig við setjum okkur sjálfum og öðrum mörk. Það er svo margt sem byggir á okkar eigin vitund og allt þetta fer inn í samskiptin okkar og við smitum samskiptum okkar. Hugarfar smitast. Og það er nú svona lengri umfjöllun en það eru til speglunar frumur sem eru oft gott að vísa til þegar að maður er að vísa til þess hvernig viðhorf og samskipti speglast. Speglunar frumur eru taugafrumur í heilanum og þær eru í sjálfstæðu sambandi sín á milli og myndin þetta til hægra á að tákna það. Við erum alltaf sem manneskjur í sambandi og smitandi samskiptum þegar maður vill nota þá myndlingingu. Jákvætt viðhorf er smitandi, neikvætt viðhorf er það líka. Og þá erum við komið svolítið að þessu hugtæki að vera meðvituð. Og við getum talað heilbrigða og meðvitaða vinnustaðmenningu. Erum við meðvituð hlutina? Erum við meðvituð sameiginleg gildi? Eru væntingarnar skýrar? Erum við meðvituð væntingar? Erum við meðvituð hérna sameiginlegu ábyrgð á menningunni? Erum við að hlusta? Sýnum við hvert öðru vinsemd og stuðning og erum við með að vinna með okkar innri styrk, traustið og auðmýktin að treysta sjálfum okkur, treysta öðrum. Þetta þrennt þarf að fara saman svo að við getum talað heilbrigð og meðvitaða vinnustaðamenningu. Byrjum á sjálfum okkur, hvernig er ég? Kannski er ég ekki alveg jafn uppbyggileg og ég hélt ég væri. Það er kannski að staldra við, spegla aðeins hvernig ég var á þessum fundi eða í þessu samtali eða hvernig bara líkamsmáli var. Og maður þarf að vera í sambandi við sjálfan sig til þess að geta verið í sambandi við aðra, haft vitund aðra og mynda þessi tengsl sem að skapa menninguna, sem að byggja á því að við höfum vitund tilgangin og gildin. Allt það sem er grunnurinn, eins og við töluðum hérna í upphafi, sem að mótar vinnustaðamenninguna. Meðvituð vinnustaðamenning í skólum eða hvar sem er, hún birtist með gagnkvæmu trausti. Hún birtist með því að við viljum axla ábyrgð, við áttum okkur á ábyrgð okkar. Og hún birtist ekki síst með vinsemd og stuðningi. Við treystum hvort öðru,
Við erum tilbúin og við vitum hver ábyrgð okkar og við höfum bara ánægju af því að axla þá ábyrgð, þannig nærmaður árangri og gleði. Það er lítil gleði sem fylgir því að maður hefur beringa ábyrgð og maður veit ekki einu sinni hvaða ábyrgð maður ætti að bera eða hvernig sem það nú lítur út. Og svo er það vinsendin og stuðningurinn sem maður getur gert, breytt ótrúlega miklu þó það virðist vera bara eitthvað lítið eða léttvægt. Heilbrigð vinnustaðarmenning í skóla, hún mótast af hugarfari, tilgangi og þar með gildum og samskiptum. Byggir á því að við erum meðvituð hvert annað, við höfum vitund aðra, en við þurfum alltaf að byrja á sjálfum okkur og við þurfum líka að hafa vitund gildi, tilgang, ábyrgð og allt sem snýr að því sem að okkur ber að gera og við viljum gera. Við réðum okkur til að vinna ákveðið verk á ákveðnu grunni. Og með vitundinni aðra þá skapast traust. Með vitundum tilgang þá vitum við hver ábyrgðarskyldan okkar er. Og það gefur okkur ákveðið öryggi og ákveðið svona að maður getur slappað af, maður veit að þetta tilheyrir mér. Maður veit hvað til míns friðar heyrir. Sjálfsvitundin, hún eflir innri styrk. Auðvitað maður aldrei með allt á hreinu. En því meðvitaðri sem maður það, þeim mun nær er maður því að hafa ákveðin innri styrk og öryggi. Allt þetta spilar saman og traustið skapar þetta dýrmæta sem við köllum sálrænt öryggi, psychological safety, sem er grunnurinn að því að manni líður raunverulega vel í vinnu. Maður er ekki hræddur við að tjá sig og svo framvegis. Ábyrgðarskyldan leyfir okkur að hafa áhrif innan rammans og þegar þetta fer saman, þá líður manni vel. Þetta getur verið skýringamynd á því hvernig heilbrigð vinnustaðarmenning í skóla virkar. En það er hver og einn sem ber ábyrgð á því að skapa heilbrigða vinnustaðarmenningu með öðrum og hópnum. Vinnustaðarmenning snýst það hvernig við gerum hlutina, ef við fáum lánaðar svona einfalda lýsingar. Það er ýmislegt sem að við getum séð, sem að birtist líka því hvernig við hlustum, erum við að hlusta, erum við að horfa, erum við að sjá. Það birtist líka í því hvernig við styðjum hvert annað, hvað við segjum og hún snýst líka það hvernig við fylgjum eftir gildum skólans, á hvað við trúum. Við þurfum að sýna og segja og gera og framkvæma í takt við það sem að menningin segir okkur til og hvernig hún hefur mótast og ef eitthvað fyrir úrskeiðis þá náttúrulega þurfum við að reyna að kippa því í liðin aftur. Allt starfsfólk skóla ber sameiginlega ábyrgð á því að skapa þessa heilbrigðu vinnustaðarmenningu og það er margt mjög áhugavert í því og skemmtilegt og sérstaklega er það ánægilegt þegar maður finnur á eigin skinni hvernig vinnustaðarmenningin getur hjálpa manni að blómstra og hjálpa manni líka í því að starfið verður ánægilegra og orkan nýtist betur. Af því að stuðningur annarra, sameiginleg gildi, sameiginleg stemning, hún er svo orkusparandi. Gangi þér vel, þakka þér kærlega fyrir.